ke dẹ ni ẹmwẹ ni. Iya. Rhunmwuda nọ, iya mwẹ nọ wẹ na, uhunmwu wẹ mu mẹ nẹ. Ọ i wa ye uzalakpa dee vbe owa na, wa kpa vbe owiẹ, u do la owa vbe ota. Wa kpa vbe owiẹ, u do la owa vbe ota. Vbene u na vbe khama mwẹ wẹ ghe eke ne u rrie. Iye, bọ wa ogheke ni yo ra, wa khian vbe kpa, iye gheke ni rrie, rọkpa rọkpa ẹkhu ọvbo rre. Mẹ ghi zẹkẹ, u ma khama mwẹ, ọ vbe ya mwẹ vbe nọ wẹ ẹdẹ na, madam. Madam, wa ke dee. Iye, iyẹn ne ọ ma sobọ, good news ọ wa rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, uwẹ ẹdẹ ne I wa ye na, ehọ ke egbe ke ya, ke egbe ke eya ghi hẹn mwẹ, a miẹn egbe later. Uwẹ, a gha miẹn egbe later. Egbe ke hẹn mwẹ. Ah, ọ kha na ghi miẹn nene ọdọ ne ọ wẹ, ne ọ wẹ ọfeko erhan khuerre, ne ọ wẹ ọ khian rhie irẹn ye owa, ne ọ wẹ irẹn gualọ khian, ọ ghi miẹn na. Hey. Isẹ o, isẹ o, sisa gbe ye erhunmwu. Ọmọ, I khẹ wẹ o. Ọmọ dan. Vbe vbene I ta Jesi, orinmwẹ ne ọ ghi ma. Ẹ o, iye, vbene uwẹ ta na nian wẹ, imẹ gha okhuo ne ukpo ogieva. Ẹ o, iye, ọnii ẹ ti gba nian, ẹ ti gba. Ah, de ne vbe gba vbọ? De ne gba vbọ? Ọ ghe ne uwẹ ta nii, wẹ a miẹn ẹko ye imẹ ban wẹ, wẹ a rẹn orinmwẹ mẹ na rhie uwẹ gie orinmwẹ mẹ. Iyo, vbene uwẹ a ya la evba, wẹ i sẹ ne I ke ra ne imẹ ne uwẹ ghe ne imẹ a ya khuọ okhuo fua. Ọvbokhan ni wa khuẹ fua, I ya khuẹ fua, a do miẹn ọghọkpa kan gie ọvbokhan vbe owa. A i ya ru nian, ọ ma biẹ nẹ. Ọ wa rhie kẹkan, ọ ma biẹ. Ọ ye didi kpọyọ evba. Mẹ a khuẹ fua ne ọ ke ọghọkpa. Wẹ, vbene uwẹ ya sẹ evba, erha uwẹ ya salọ ọmọ ni mẹ, mẹ rẹn nian. Iye, vbe ọ ghe ne u ta ni vbe ọ ma biẹ nẹ? Egbe mwẹ na ya fẹfẹ, ọ mọmọ wa nẹ. Iyo nọ, iya, mẹ ka rẹn. Sokpan ọkpa nọ ya ka sẹ owa ni khama iye mwẹ nẹ. Rhunmwuda na iyo ne ọkpa wa kue yi. A vbe te na ta na, ẹ ti ye mwẹ khu mwẹ vbe owa, ẹ ti gualọ ọdọ nian. A na miẹn wẹ I ya ru second wife. Vbene ọ ye ọkọ ne ukpo ogieva. Ẹ o ye. Ya ru ẹre ne ye, ya ru ẹre. Uwẹ, uwẹ, u ma ru ẹre, ovbi mwẹ na, ọ ghi mwẹ igho. Erriọ ọ mose, wẹ ma miẹn mẹ mose ẹre na. Iye, ya ka ru ẹre nẹ, ya ru ẹre nẹ. U ma wẹ mose, kakabọ, ọ vbe mwẹ igho. Afianma rre evba ni, I ya nọ sẹ, ne I na rre. Iye vbe wẹ izẹ biẹ, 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 I na suẹn tie Abiọna. Mẹ wa ẹghẹ ne I na wa vbe rre na. Otu gẹ tu biẹ. Uwẹ sẹ vbe mwẹ. Ọma. Ya do sẹ vbe dia. Ọma. Kọ, ọma. Ya do. Kọ. Kọ. Yo. Ẹvbo mwẹ, ọma o ẹ. Ẹ mianmian ọmọ imọ khin. Hẹn, ọwọ ọmọmọ vuọn egbe, ọmọ na gba vbe khian ma miẹn, ya ghẹ didi kpọ ni ọ ma biẹ. Ẹu, uwẹ sẹ ọma, ọma, tọbi mwẹ, ẹhẹn, wẹ iyuẹ do, ẹyọ, amọ mẹ a ya mu ke mọ fi. Ọmọ, nene ukhun, ẹ mu rre na. Je, iyayi wẹ rria. Ẹ rria, omimẹ. Boy, igba eva vbe ẹdẹ. Ovbi eto bla ni na mu kankan vbe ẹghẹ ni. U ya mu vbe owiẹ. Ẹdẹ egbe. Ọ te rhie evbare. Ọ ke rhie evbare ni, baba. Vbene uwa vbe a wọn, erriọ ne uwa vbe a wọn. Ye ọ rria mẹ wọn. Wa wọn, ija. Sweetheart, ọ rria o, ẹ rria o, ma gha wọn. Vbene uwẹ a gha na na wẹ ne ukhunmwu na winna. Ọ winna. Ọ ma, ya do sẹ odọ ghe ovbi mwẹ, rhunmwuda ọkpẹ ne ọ ke tie mwẹ, ivbi ẹre. Okay, okay. I ma he miẹn, I vbe miẹn. Ah, ye. Ẹ tu ya wa kpa na vbe obọ na. Ya miẹn ọtẹn mwẹ. Ah, uwa vbe dare baba na, wa vbe kpa. Ẹ o, I ma kha wẹ, rhunmwuda ukhunmwu na, ọ ya miẹn a dee. I ho ne I ya miẹn, ne I vbe ya miẹn ọtẹn mwẹ, ọkpẹ ne I vbe miẹn vbe ka ni sẹ. Ọ ma, wa sẹ odọ wẹ iran do. Iyo, ọ ma o, ọ ma mi mu ni gha. Gba van mẹ mọ. Ọ ma, a khian zẹ kpẹ o. Ee. Ọ wa rria mẹ wọn ma wọn mẹ wọn. I ka te khama mẹ wọn. Emwi ka khama ẹ ba, ọ rria, ẹ rria, okhuo na ma gha wọn. In fact, ota na, ẹ i ma suẹn. Wẹ vbe nọ ta ba. One shot vbe owiẹ, one shot vbe ota. So, ota na ban nian, a khian vbiẹ, a wa so. Ọ vbe solution wẹ a do a, wẹ ma wẹ na ye. Mẹ ma like ukhunmwu rria. Yeah, gia vbe dan ma. Ẹfe. Iye Osanobua. Ẹfe. Inọdia deke wa ghe wẹ. Umọdia wa ghe zo. Ẹfe, vbe ọ khin gu mwẹ guan? Vbe ọ sunu yi? Iye, emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa vbene uwẹ ye na. Gu mwẹ guan, imẹ vbe ọ khin. Iye, ọdọ ne I te ya gualọ ni, I te miẹn ọkpa nọ. U miẹn ọkpa vbe mwẹ? Ee, ighọghọ ẹre o, emwi ne ọ ma na khin vbe mwẹ. Eo, ighọghọ ẹre o, emwi ne ọ ghọghọ na khin o. Ẹhẹn, wẹ na gu Umọdia vbe mwẹ. Iyayi, ọ wa rherhe rre ne ọ wa do mu igho ye uhunmwu. U miẹn na wa lele ẹkpa. Iye, ugbọdẹgbe. Emwi hia ya kua. Ah, wẹ ghẹ ne ọ ma ya serious. Vbe ọ sunu? Nọdọ, ẹ ma. Owa ọkpa vbe u khian ọmọ mwẹ ra? Ra owa ọkpa vbe u khian ọmọ mwẹ? Egbe ma gba nẹ. Gu mwẹ guan vbe mwẹ. Iye, egbe gba nẹ, sokpan ọkpa nọ, ọmọ ni, ọ vbe rọ ye. Ọ vbe rọ ye, ẹ nọ gu mwẹ ta baba na. Oko mwẹ. Ẹ nọ gu ẹ ta baba. Hey, wa vbe tie na Osanobua. Ọ ma vbe mwẹ. Ude ne imẹ ni gha bu wẹ re, rhunmwuda vbene uwẹ sẹ na yan, wẹ ghi vbe ọmọmọ. Wẹ vbe sẹ ne ọ vbe lu ẹmwẹ obọ wẹ, I vbe ya ru emwi mwẹ. Rhunmwuda, ẹ i re emwi hia ne ọ mose ne ọ fi wainwain. Ẹ ọmọ ovbi mwẹ, u lahọ, u lu ẹwaẹn o. Iye, ẹmwẹ ne I tama wẹ sẹ. Ọ sẹ vbe ẹghẹ mwẹ. Ma, iye mwẹ, wa vbe tie. Come here. Come on. La la re ne. Oyo. Eh? Wa ka. Wake up, bro. Ọmọ na wa na. Amu na dede ka. Wọ ye. Oh, yes, sir. Area na wẹ stay yi. Wẹ sure? Ẹgbọn ma mu wẹ rre area na. Ẹmẹ ma na bẹ gu wẹ. Mo se gbe. Ọ ma jẹ, nene lo ẹ lo category, wẹ gu wa na nẹ, ne ọ ma he wan na, ọ vbe na ya gu wa guan. Iro ni ma vbe wẹ a rrọọ, vbe iran friend wẹ. Baba, ovbi ọkhan mẹ vbe khin na, mẹ sẹ vberriọ, ọ ye mwẹ ọ gie mwẹ uhunmwu. Iya, emwi kherhe ni wa ta baba, wẹ na wa ye na mwa ne ọ viẹ na. Ma sẹ emwi a re ra. Igho ni ma vbe wẹ a rrọọ zẹ vbe boyfriend and girlfriend. Imẹ tie owa wẹ, wo ye mwẹ ọ gie mwẹ uhunmwu. Ẹhẹn, erriọ ye ta wẹ wẹ vbe street nọ. I ma gele yayi, la wo brother. Wẹ ne u gualọ emwi ne ọ ma gha ru. Iran gele ta wẹ, ibiẹka ya nọ rre street na, erriọ uwẹ ta lele iran, la wo brother, mẹ sẹ vberriọ. Ah. Mẹ ma blame uwẹ. Vbene mẹ wu uwẹ, mẹ wẹ te uwẹ rhie ya rre emwi na na kpa vbe owa rre. U guan ba nọ ye na ma nọ viẹ. Eh? Iran wa mu uwẹ ma ka vbe egbe uwẹ, but ite oni ka ya fẹfẹ nọ rre egbe uwẹ. U gbe ọgha, u wa gbe ọ. Ne iyuẹ na gie wẹ uhunmwu. Nene uhunmwu ne iyuẹ gie wẹ na dia ne u si, ọ ma sẹ ẹghẹ ne u ya jo ghe, jo gbe iyuẹ vbe owa. Wa de oyi wa vbe ghi obọ nuẹn, ọ diẹ, iran ta ẹmwẹ ma vbe ọmwa na. Mẹ wẹ ne street na, mẹ wẹ ne street na, ọ to stick ẹre ọma, iri. Egbe vbe ọ wẹ, ra ta egbe ma wọ mwẹ, ọ ghi ta. A tobọ ẹghẹ vbe ẹre, iye mwẹ miẹn avbe ne a wẹ wọn. Okay, ne a ke wọn nian vbe ẹmwẹ ọmwa na. Ne I kevbe mu ẹse zẹ, I ma miẹn changes rhọkpa. Ena ma sẹ ne egbe ya wọ mwẹ. I understand. Iran vbene ọ ye wẹ. Sokpan nọ, iyuẹ te vbe, a wẹ na vbe danmwẹ na vbe ghẹ ghe. Ugbẹn vbe danmwẹ na, ọ ma vbe winna. Then we look for other solution. Ọni mẹ ta vbe uwẹ na, egbe wẹ mẹ nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ, but ọ ghe ne ẹmwata. Ya vbe wẹ, I vbe mwẹ oghọghọ rhunmwuda okpia, okpia ẹse ne Osanobua rhie mẹ. Vbene u ya mudia ke mwẹ, vbene u ya gu mwẹ guan, Osanobua kpa ọkhan mwẹ sisa wẹ ẹse. It's okay, it's okay. Hey, ọvbokhan mwẹ, ẹ wo. Eh? Marriage is for better, for worse. So, ọ vbe a rhie, a gba vbe a ru wẹ. Ọ vbe a rhie, a gba vbe a ru wẹ. Emwi marriage, emwi marriage. Okay. Ọ ghi mẹ mẹ ta wẹ, ọ ghi mẹ mẹ ta. Ọ mẹ kere ọ khian sẹ ban. U ma bẹghe abinọ ne iyuẹ mu gbe ni. U bẹghe, ọ mẹ kere ọ zẹ kpẹkpẹ yo sẹ ban. Okpia khin. Obìnrin ni mo sẹ. Ọghe ẹmwata nọ, ọ lẹ gha yi. I khian sẹtin sẹ wẹ a wẹ, ẹ ya rhie okhuo ni na. Ẹ o, ma vbe wẹ, ọ wo wa. U ma do ghe kha vbene. Ẹ ga fi mo ni fi wẹ. U ma do ghe kha vbene. U ma ti mwẹ emwi ta sẹ, o, ọ ni mẹ. Honestly. Because I wẹ mwẹ wẹ gbe. Ẹ ni mẹ vbe wẹ gbe. I ma mu fe mwẹ. Ẹ ghi wẹ, ẹ ghi fe wẹ. Yes. Imẹ je rhuan mwẹ ni igho ne money. Owẹ na, ọ ma mẹ gbe. Avbe miẹn ọmọ vbe nian, ọ do gu mwẹ họ. Ọ gu mwẹ wẹ ne I ya gu mwẹ kpọkpan dọlọ owa yi. Vbene owẹ na, vbene ọ ya ma, erriọ ọ wa vbe a ma nọ ni zẹ. Isẹ o, isẹ, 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 ukpisẹ yọ ire. Isẹ, o, ovbi iye mwẹ, u wa ma, u wa tọ. Ma miẹn ẹmwẹ ne uwa tama mwẹ si. Eu, ẹko hia wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Rhunmwuda ovbi mwẹ na, I ya gu ọmwa ku. Wa wa miẹn yan wẹ ọ ye vbe ivbi ne zọmọ kọe kakabọ, erriọ uyinmwẹ ọnrẹn ye. I wa na erhunmwu na ne ẹkotọ wa dee wẹ, owa ọdọ ne ọ khian la ne Osanobua. Orinmwẹ na, ọdọ o, kevbe ovbi ọmọ o, ọse ne ọ si ọdọ o, ne I ya gha ma erhunmwu ne I wa na nọ. Ma miẹn a wo okhuo rhie ohọnmwẹ. I wa khama emwi na wẹ, ẹ, ọmwa ọdọ ne ọ rhie wẹ ye bed. Ọni a kha vbọ. Na wẹ, iye ọdọ, iye ọdọ gha wẹ ma mwẹ ọmọ. Etiẹn na wẹ ma mwẹ ọmọ gbalẹ. Ọgbẹ? Ah, imẹ wa hu ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹsu, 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 ọrhuan mwẹ. Wẹsu. Ẹ, vbene u rre na yan, ẹ tu wa ye wa do rhie ẹre gbe gha yọ. Ẹ, ọ yi mẹ rre na. Ẹhẹn. Ọ yi mẹ rre na. Ẹ wa ta. I nọ wa viẹ emwi nọ lele mwẹ. Ẹ ghi ẹdẹ ghi diẹdian. Ẹ o. Ẹhẹn. Ẹ diẹdian. Ẹ fẹ vbe mwẹ. La wa, la wa ya viọ ukpọn ya fẹ. Iye ọdafẹn wẹ ne uwa lele iran rrie owa. Iye baba nọ. Ẹ ya, emwi wẹ ya fẹ, ya sẹ egbe ne ugbọkọ, iye ọkọtọ ke ya. Wa viẹ ya. Ọkọtọ ke ya. Wa viẹ ya. Ọkọ iye mẹ wa gọ mọ o. Iye mẹ, wọ wa na obi ọna ọmọ. Ovbi iye mẹ. Iye mẹ. Ọga mi, oyi mẹ na. Awẹ a vbe sọ wa sọdọ. Ya sẹ egbe ne uwẹ ye ọkọtọ ọmọ ya. Kakabọ, iya, ọdọ ọdún mẹ ọkàn wò wa. Wa ma o. Ogbegbe. Ìrẹ́ mi ọdọ. Oime, ẹ o, oime. Oime ize mu pẹpẹpẹpẹ. Ẹ na tama. Vbe a ghe. Uwẹ sẹ o, ọna wa ru ni wa na. Ina wẹ mẹ wa mi ọdọ. Osanobua, iye ọdafẹn ọ wẹ ẹmwẹ. Ọdọ ni wẹ ẹmwẹ, ivbi ọmọ i wẹ ẹmwẹ, ọgba ni. Ọgba. Ọni ọwọ. Agbọn wa wẹ ẹmwẹ. Wẹ sẹ ni kẹ ya ni. Ihọn ye. Ovbi iran rre ban ne ọ si egbe. Ọ dẹ nọ da, ọ dẹ nọ dẹ. Tẹmẹ o. Ii, kọtẹ. Iyo, ọmọ ne mo. Mẹ ma tama uwẹ ma. Ee, ọbokhian. Vbene ọ tie ọnii, iko ne uwa gha ko ọgba ni, abi? Iko ya fẹfẹ ne uwa ghi gha ko ọgba ni. Ghẹ yan ọnii ko guẹ. Ghẹ yan ọnii guẹ. Iya! Wẹ ma vbe gie la owa nẹ. Ee, ẹdẹ gbe ba nu wẹ a? Iye nene oruẹ na. Ighe ego ine wọ da fọn. Ma họmọ wẹ. Duwọn, duwọn. Duwọn. Mire. Bros, dọmọ. My friend, please stop that. Ne imẹ na ba rre emwa na na, ọ na ba wẹ nọ stop it. Uwa vbe iyuẹ kun ma rẹn. Uwa vbe iyuẹ gba kun wẹ ma rre evba. Yes, yes. Ivbi mwẹ la vbe iwinna vbo? Yeah, I don't understand. What do you want? And ọ na wọn ni mi. Ọgbọ ọmọ wẹ nua. Ọgbọ ọmọ ta. Okhuo ni rhie guẹ mẹ. What? Bros, dọmọ. Mọ rhie ẹre. Okhuo ni rhie guẹ. Uwẹ ọdafẹn mwẹ. Ọdafẹn, dọmọ. Dọmọ uwa. Onye yi ma. Ọ wa ma, ọ sẹ uwa. Ọna kinu ọ ya mwẹ do abi? Ọna kinu ya yi mẹ do. Wẹ ma wẹ rrie okhuo vbe. Wẹ ma wẹ rrie okhuo vbe. Wẹ ju ẹ. Ye, wẹ wẹ ni da mi. Wẹ gu ẹ guan. Wẹ ju ẹ guan, guan, guan. Iye, la wo wo. Iyo Osanobua ye. Ẹni mu wa ya. Okay? Wa ẹkẹ ne u ke ye ogun ọdẹ na rre. Ọ ni wa ko ya wo uwa eva la wa na. Ọ wa ye uwa eva. Ọ wa ye ala. Rhunmwuda ye, I ma ọnii na tama wẹ. Wẹ vbe ni kha na nian. La wo wo, ẹni mu wa ya. Awa mwẹ ni sẹ. Keep quiet. Shut your mouth! Awa. Okoko ne u fe gu na rre, you take am back. Wẹ ma khama wẹ kere imẹ rre. Ya rre, wẹ ne u ziengbe. Uwẹ ghe okhuo ni. Nene ofuofu wa ni, ohun ọwa odẹ ni. Ah, ẹbọ ne ọ ya hu emwi aro, ọ fafa nia. Wẹ te gbe ikpẹdẹ isẹn ma, ẹbọ na wa ma fafa. Ya, isodo a miẹn, a wa rhie uwẹ fu, uwẹ bẹghe fi irẹn fua. Ọni sọ miẹn asi mẹ ra? Ọni a ta na, wẹ ne ovbi wẹ cha nẹ ghe. Ẹhẹn. Mẹ ne u ya gbe ebe zi egbe. Wẹ ti dare na, ọkọ da sẹ vbo. Ọ rhe wọ pa. Ya rhie nọkpa tuo rre. Ọ ghi mẹ eva sotọ nẹ, mọ bi ore nẹ. A ghe gu mwẹ si yo ye mọ yan. Mọ bi ore ẹko mwẹ na. Iye ma de ama ho. Ya o, ya o, wa da fọ ọnu ẹsi osi. Yo, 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 te. Kódà, kódà, kódà. Ọdẹ nọ da ọjẹ nọ jẹ. Honey. Arevbare. Efe vbe ọ sunu wa gualọ re. Ọ dẹdẹ wẹ kevbe emwi mwa na re. Wa wa ku ẹkun na ke nuẹ yi. Efe. Ẹgui bu wẹ a te vba o. Ẹgui bu wẹ a te vba. Orhiẹnrhiẹn ọ gbe ọhun. Egbe ma khọ. Rhunmwuda egbe gha khọ, u khian rre evba do a sobọ ẹre mẹ wo wa do viọ ugha vbe asọn na. Ẹ? Ọ ye wẹ rria? Ena ẹmwẹ ọ gbe uẹ. Ofe ebo ne ọ ma ma. Ẹdẹ a gbe akhuẹ do mu ẹkpo wẹ, ẹ a sọ na a do mu ẹkpo wẹ. Wa mwẹ ẹkpo kẹkpo ne u vbe ya mwẹ emwa na, ẹdẹ a gbe do muẹn, ẹ a sọ na, ne u ye uye mwẹ ghẹ. Mẹ mwẹ, erha ima khẹ wa do na khian. Vbene a wẹ nonsense na yi. Ọ ma gun ni, abọ kan mwẹ kan ẹ. Mẹ gele ẹtiọn na o. Ọ wẹ miẹn kevbe na. U ma na kue, u wa na rhie a rhie ẹghẹ ne uwa eva. It's okay. Ẹ wọ. Vbene a wẹ emwi na yi. Ọ wẹ emwi okpia ọrọre obọ, emwi ne a ọrọre obọ. Eh? Like, kemwi kemwi ne uwẹ gua ru, wẹ, zẹgiẹ wẹ, because mẹ i hate nonsense na. Ọnise, ọnise, ọnise. Ọnise, ẹdẹ mu nẹ. Ma te vbe miẹn owa ne egbe ọkhọe. Ẹ mẹ wẹ. Eti na ma na, e na ma na. Eh? Iye. Iye. Dọkhian nọ khin. Dọkhian nọ khin, vbe ovbi uwẹ khu mwẹ yo e. Ọ khu mwẹ yo e, dọkhian nọ khin. Ọ ma kẹ ho nuẹn. Ẹ, ovbi mwẹ. Ijọba ne uhunmwu dan ni nọ, mẹ wa nẹ, uhunmwu dan ni, he, ọ wa khuẹ ku. Oja na padà. Ẹ o, egbe mwẹ na ya fẹfẹ, ọ mu mọ wa do. Ọ wa ye yọ ukpa wa nọ, ahead nọ. Iye mwẹ kẹrẹ ni gue odọ ni, ẹ, ni biẹ ni ẹ do koko mọ. A wọ na khuẹ iba ẹ. Ẹ, ni nọ mọ vbe jẹ mẹ. U kha ni, isusu nọ vbe nọ. I vbe ko, I vbe ke a miẹn mu rre. Oja mẹ ko. A mẹ yo oja mẹ vbe nian na dẹ, ọ wa yo ọkpa cha ẹ nian. Ọ ma ma la. Ẹfe, you don suffer. Ẹfe, yo oja nẹ. Suffer na bu gbe. Ọ ma la o. Ẹ khian, imẹ te vbe yo gbe ma. Khian unu do a lovbiẹ yo gha. Ma, wa lovbiẹ yo nẹ. Ya wa rhie emwa, wẹ a khian. Ya rhie emwa. Ọna rhie emwi a do ni do dẹ. Ọna wẹ rhie emwi a die do ba ni do do a. Hiu, ibu. Lahọ, erhunmwuta ne ọ da yi digba gbe egbe wa guọ mwẹ. Ya khian. Ọ ma gia khian. Wẹ ne ọ ladian, wa wẹ. Wẹ ne ghẹ ladian, wẹ ne iran wa ru owa ni. Ẹfe, what's going? Dẹmẹ dẹghe vbọ sunu. Dẹmẹ wẹ dẹghe vbọ sunu. Wẹ dẹmẹ dẹghe vbọ sunu. Gẹ. Isan owa na fẹfẹ. I khuie ya. E gate vbe khuie na descend. Gẹ. Wa wo wo han wẹ wa na khuie gbe yo wa no dẹ. Wa na khuie ya sẹ. Vbene I sobọ sẹ. A ma zẹ yo. Wa ma zẹ yo. Emwi mwẹ na mudia gangangan. I na gualọ ne ọ gu mwẹ ye obọ muẹn ye muẹn rre. I ma miẹn ipalọ na ivbiẹ nẹ dẹgbe. Mẹ te wu wẹ i ladian. Mẹ he wu wẹ a rere yọ rre, a rrie kere ovbi. Ena kpia ku isa. Mẹ na ya vbe ru ogu iye uwẹ. Vbene iye uwẹ na okpia, vbe wa wa ru emwi sẹ vbe ẹbọ. Emwi ne uwa ru ọvbokhan wẹ wa ru owa nodẹ, uwa vbe rhie emwi a rrie evba, uwa vbe ya mwamwa mwẹ re. Vbe erriọ, wa rẹn eke ne uwa rrie, a mẹ ye obọ. Ẹfe. So, rhunmwuda ọnii, ẹ. Ọnii vbọ sunu? Wẹ ma i ladian sẹ? I ma i ladian, Ẹfe, wa rrie iro ni ro khui. Ọ wẹ khui gate khui ya wẹ iran sẹtin la. Ẹfe, vbọ sunu? Na uwu imẹ khama. A, uwa. I ka khama ọdẹ te u vbiẹ ru yọ rre. Ẹghẹ ọkpa ẹrọ ne ọ khian gha gha, ne ọ khian ya ru imẹ eva. Efian. Lọ, ni sẹ mẹ ni gu mwẹ ladian. Na owa wẹ, emwi ọ nọ ru mẹ, I ke kie akhuẹ ne uwa. Vbọ na talọ unu na yi? Vbọ talọ yi? Can you imagine? Ọwọ wẹ ne imẹ mu ye la wẹ ne a mẹ. Ẹrẹrẹ ma gba. Ẹrẹrẹ wẹ, ọ ma gba. Ọni de ẹrẹrẹ wẹ gba, wo te nọ sẹtin ni. Ah, ọni nọ wẹ, wa mu egbe ne uwa ya rrie. Wa ma mu egbe, ma wu wa ma rre emwa. Ma ya gha rre emwa, ma ya rẹn khian gbe nian. Ọni ghẹ du owa. This side, yi rhie. Rhie nua e. Ọni si ẹre gia kpa. Ye mu sẹ. Wa rrie owa. Ọ wa lose, mọ lose. Iru wa emwa. Ẹ o. Ya lele uwa. wẹ sin. Ogieva nọ. Ah, Ogieva, I ka khama wẹ. I Ogieva. He said that ọna iPhone ọ da fi mẹ vbe obọ uwẹ. Oh, iPhone na ọ wẹ ima nọ. Lẹ vba sẹ evba, mẹ ọ ya rhie ẹre owa. I ka khama wẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne ọ khian ya ru owa ima, a owa mwẹ ne ọ wọn. Not so fast. A owa ima ẹre nọ. Eh? Wẹ ni ta na, a owa ima nọ. Ẹ ghi gbe egbe ẹwa jọ. It's her husband. De tu vbe iye, de tu vbe iye, yọ ẹre vbe ovbe. Ah, ya ẹ i khama wẹ. Wẹ ọmwa ne ọ vbe Ẹdo ma rẹn, de te uwẹ rhie, ọ khẹke ne u rẹn wẹ a owa ima vbe evba. Ẹ nọ, ọdafẹn ima. Ẹ o. Ẹ, I zẹdẹ mwẹ ghẹ wẹ vbe na, I mwẹ ghẹ wẹ. Eke ne I rhie na, ọ dey very, very important. Ẹ ọ si ẹ, I khian na sẹ wia. Ya miẹn emwi ya ru wẹ vbe avan na. Wẹ gbe isan mia, de ne imẹ na wẹ mu wẹ, ẹ o, ne imẹ ya rrie owa na kẹdẹ a dee. Ya gu ẹ zanzan wẹ gan nẹ nian, u ke ye ọmwa ni ru ẹmwẹ ruẹ. Ọ khian sẹ, John, u miẹn a dee, wa dọ gha vbe owa. Eni saba ẹghẹ. Iya. De ni kue saba wẹ? Ẹko, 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 sẹvẹrẹ, sẹvẹrẹ. Iya. Ẹ ti gbọghọ ẹvun, ẹ gbọghọ mẹ ẹvun. Iya. Ẹko, ayọn na, ọ si otọ. Ọ si otọ na miẹn owa hin vbe adada ye hospital. Iya. Ọghe ni na nọ wan. In hospital wa. Iyo, ye me so wa. Iran wa rre ba. Abọwọ. Ebe ni gha hama wẹ de. Ẹ wo biọ. Ọ, iya ni. Hẹsẹjọ, iye ituan ne ọ ma ma, iye ituan, okhuo na, ogiazẹn, azẹn ne ọ ma gie ẹtin kọkpa. Iye, emwi ne ọ ya mwẹ nọ ẹre wẹ, de te ọ do tota emwa na, mẹ a wa vbe ya mu iye mwẹ rre. Enjoyment ne ọ khian wa vbe a re, iye mwẹ wa vbe a rriọ. Rhunmwuda vbene imẹ a dẹghe ẹkpo ne ọ gba ban. Ukpeva, okhuo na ma mu egbe ne ọ ya kpa mwa rre. Hey! I ma miẹn ne ọ gu mwẹ gie. Ọni mẹ, wẹ mẹ vbene imẹ fi obọ ghẹ, wa sọ iye uẹ nia. Isọn na si mẹ hẹ. Ọna ogiazẹn ne ọ ma ma na. Ẹmwẹ gua ẹkpẹdẹ a gbe ma. Iya, mẹ gualọ emwi a kpo vbiẹ fua, mẹ iwinna nọ. Ufua, wa mọ ni fua, mọ ni otọ. Ẹ je, uwẹ do a ye ẹmwẹ, ọnọna ya rhie ẹmwẹ ne ima uwẹ ta khian. La mọ ni fua, isẹ ma ni sẹ si mẹ hẹ. Afianma rrọọ, de vbene u ta na nọ. Ọ wa la fian. Ẹ wẹ, vbene ima gha ta khian. Iye wa ko yo. Mọ ti ko na. Vbene emwi ya ghi na nian. I gualọ wẹ, I wẹ ne peace gha wa mẹ. Ọ yan ghan na kẹrẹ ne a di, ọ too much. I need peace in my house. Mẹ wẹ nẹ, a ma egbe mẹ khian talọ. Emwa ne ọ wa vbe hẹ ẹzọ rre, gie iran wa vbe họ ekpa. Emwa gu iran. Orhuan mẹ. Emwa ne ọ khare vbe ọkpia emwa ni rre, ne u i ke gha rre emwa na, wẹ ne ọ viọ ẹwaẹn, ne ọ viọ ọkpa, vbene imẹ ye. Eke ne a na wa ku, ọre mẹ wa gua. Mama, ẹyẹn mwẹ wa gha ẹn. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu na kẹrẹ ne a dee wa la owa na, ẹko kakabọ nene mwẹ rọ. Because uwa disturb ima vbe ohan mwẹ. Vbene ọ ye na nian, rhunmwuda, uwa ghe, ma vbe ohan mwẹ, ma mwẹ peace ne uwa la owa na. Otu ẹre wa rre do tuẹ. You guys are visitors. So vbene uwa rre do tuẹ ima ni, emwa ne ọ gu uwa. Uwa la o, emwa ne ọ rẹn wẹ, iran rre emwa. Vbene uwa vbe ya rre, wa la o. Wa vbe gha rre emwa. Iye kpa. Point of correction. Uwa si ma vbe ohan mwẹ, uwa si ma vbe ohan mwẹ. Eh? Emwa miẹn na ma mẹ peace. Point of correction. Ẹ, uwa ọvbokhan. Uwa ọvbokhan. Irri owa nọ. Rhunmwuda ọkpa vbe usun ọvbokhan wẹ, ẹ i khin. Avbe rre uwẹ wẹ. Yan ọ rhie mwẹ, u ma rẹn. Deghẹ u gie yi, mẹ ọ rhie nẹ. Mẹ ọ rhie nẹ. Ebe ne u rhie nẹ wẹ. Ghẹ, okhuo ni nọ je guọ na. Akpọ Musa mu wa ta na. Wọ rhie. Erriọ nọ. Ọni ghẹ talọ. De iran wẹ iran kpa, ma wẹ ma rrie vacation. Iran mu owa ne iran. Erriọ owa nọ. Ọma, ọma vbe erriọ owa. Ọma vbe. Ighe te ba si iran wẹ iran kpa. Ima ya rrie vacation. Erriọ owa sẹ. Wa wa khian. Brother, ekene uwa ye mudia na ni, ọ ye mwẹ wẹ wa ma wa kpa owa. Iya, mẹ nẹ mẹ rhie ọghọ ivbe mẹ che. Fine, mo vbe nu ye wẹ, okay. Vbene ọ khama ta ma wẹ ma ye vacation. Fine. Erriọ nọ, wa wa khian. Iye ẹgbẹsẹ nọ yẹn gbe. Ẹni. Iye wa ya sọ wa kú yẹn gbe. Wọ́n ní fún wa.